Bentuk perhatian pada warga nang tertimpa musibah kebakaran terus berdatangan, baik dari pemerintah wan swasta jua anggota dewan hingga masyarakat umum. Begitu jua dengan PT Pelindo 3 Banjarmasin nang membagikan bantuan melalui program Bina Lingkungan Tali Asih kepada warga korban kebakaran. Bentuk perhatian pada warga nang tertimpa musibah kebakaran terus berdatangan, baik dari pemerintah wan swasta jua anggota dewan hingga masyarakat umum. Bantuan yang diberikan mulai dari duit, baju layak pakai, keperluan dapur hingga alat bangunan. Begitu jua dengan PT Pelindo 3 Kalimantan nang membagi bantuan melalui program Bina Lingkungan Tali Asih kepada warga korban kebakaran di RT 4, 5 wan 6 di Kelurahan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, wan warga di RT 3 wan 4 di Komplek Yuka, Banjarmasin Barat. Tali asih senilai 125 juta rupiah diserahkan CEO PT Pelindo 3 Banjarmasin, Boy Robianto, kepada perwakilan warga Alalak Selatan wan Komplek Yuka di Posko Kebakaran Alalak Selatan di halaman Masjid Suada Udrain, tengah hari Kamis, 3 Oktober 2019. Langsung oleh CEO kita. Lagi, Mas, sini. Mas, sini, Mas. Kepada perwakilan dari RT 4, 5, 6 Kelurahan Alalak Selatan. Sama, boleh. Semut, semut. Ya. Sip. Halo, Ra. Yes. Oke. Ketua RT 4 Komplek Yuka, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat, Sumardi, mengucapkan terima kasih atas bantuan dari Pelindo 3 nang peduli terhadap warga nang terkena musibah kebakaran, wan berharap ada perusahaan lain nang mengulurkan tangan kepada korban musibah kebakaran. Mudahan di belakang hari ada Pelindo-Pelindo yang lain, perusahaan-perusahaan yang lain yang bisa menuruti Pelindo 3 Banjarmasin yang didatangi oleh Garis Raya, bisa mengetuk hatinya, karena di Banjarmasin ini banyak perusahaan-perusahaan yang besar, namun kelihatannya masih banyak yang tutup mata. CEO Pelindo 3 Regional Kalimantan, Boy Rubianto, wayah takuni Prima TV merasa bersyukur perusahaan bisa membantu wan meringankan warga nang tertimpa musibah. Walaupun bantuan yang diberikan kada begitu besar, namun diharapkan bisa bermanfaat. Menurut Boy Rubianto, bantuan ini merupakan dari program Bina Lingkungan atau CSR Pelindo 3, di mana BUMN harus mengeluarkan 3% sampai 4% dari penghasilannya kepada warga. Boy Rubianto mengingatkan warga untuk selalu berhati-hati lantaran musibah kebakaran dapat terjadi kapan wan di mana saja. Waktu kejadian kebakaran di Alalak maupun di Yuka kan beruntun tuh, terus saya sampaikan ke Pak Mamu, "Pak Mamu, tolong deh, ya kita nggak minta ada kejadian lah, tapi paling tidak kita bisa mengusulkan ke direksi untuk ada sedikit yang kita bagikan ke teman-teman korban kebakaran." Memang tidak besar, tapi hari ini yang kita bagi totalnya sekitar 125. 125. Untuk daerah sini aja, Pak, ya? Enggak, enggak semua, dengan kita. Siap. Pak, ada pesan untuk mereka-mereka yang kena musibah ini? Ya, pesan saya mungkin, semua memang Banjarmasin ini kan terkenalnya, ya, yang paling berbahaya menurut Pak Camat tadi, paling berbahaya terhadap kebakaran. Betul tadi seperti Pak Camat sampaikan, agar waspada, terus jangan sampai ada gang-gang itu tertutup, kemudian jangan lupa kalau meninggalkan rumah itu, lilin atau lampu apa, kompor dimatikan. Biasanya kebanyakan kebakaran kan terjadi ketika nyalakan apa, masak air, keluar sebentar, nukar apa, baliknya kebakaran. Nah, itu rata-rata kejadiannya seperti itu. Lupa, Pak. Nah, lupa, lalai lah. Artinya benar-benar ini menjadi apa ya, perhatian semua, bagi semua. Sementara itu, Camat Banjarmasin Utara, Apliudin Nur, meminta warga untuk kada melihat berapa jumlah dari bantuan yang telah diberikan Pelindo 3. Namun, rasa keprihatinan yang telah diberikan membuktikan bila ada perusahaan yang peduli dengan warga yang tertimpa musibah. Apliudin Nur berharap ada perusahaan atau BUMD maupun BUMN lain yang turut peduli terhadap korban yang tertimpa musibah kebakaran ini. Sedangkan bantuan yang diharapkan warga wahini, ujar Apliudin Nur, adalah bahan bangunan lantaran sembako wan pakaian sudah banyak dibantu warga. Kami dari warga, kita mewakili warga mengucapkan terima kasih yang tiada terhingga. Mudah-mudahan kita doakan Pelindo 3 ke depannya selalu eksis terus, selalu sukses. Pak, yang dibutuhkan warga sebenarnya di sini apa, Pak? Ya, sebenarnya adalah untuk bantuan pakaian, makanan tuh sudah cukup. Itu mereka kan mau membangun rumah nih, biasanya seng sama kalsiboard. Ya, material lah sifatnya. Nah, jadi untuk dana, apalagi ya dana ya, alhamdulillah untuk kehidupan mereka, mencukupi kehidupan mereka sehari-hari. Usai menyerahkan bantuan, CEO Pelindo 3 Regional Kalimantan Boy Rubianto bersama rombongan melihat area kebakaran nang ada di Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, nang sebagian lahannya sudah dibangun warga, namun bangunannya masih berdinding wan beratapkan terpal.